tänase tunni teema on riigipiir. Kas omavaheliste suhete pidur? Kui minu isa tuleb välismalt koju, siis alati ingib temale suhe sulle teie koos. Ja ema ütleb selle peale, et kaks nädalat oleme omavahel ainult lobisenud ja seadetakse minu oma tuppa. Juku! Istu! Elisa kõnekaart ei tunne piire. Elisa võrgus on kõneminut 0 eurot. Välismaale alates 6 sendist. Ja kui ostad kõnekaardi komplektis telefoniga, saad ülisoodsalt kõik suhtlemiseks vajaliku. Kõnekaardi, korraliku Nokia telefoni ja rohkelt kõneaega. Elisa, lihtsalt soodsam.